Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta serie BL Bad Guys My Boss basados en el libro. Comenzó a considerar varias formas de vengarse de la persona responsable de que su pareja yaciera herida en una cama de hospital. Se imaginó cortándolos en pedazos o golpeándolos hasta morir desangrados. Pero había que esperar, eso solo lo satisfaría momentáneamente y no correspondería al insulto que se atrevieron a lanzarle. El tono de llamada del teléfono sacó a Ellis de su ensuñación vengativa, lo que probablemente fue lo mejor, ya que su estado de ánimo estaba a punto de convertirlo en un asesino. Está aquí, llévalo a la sala de conferencias en el piso 18, bajaré enseguida. Dentro de la espaciosa sala de conferencias en el piso 18, Ellis estaba sentado con los brazos cruzados, una expresión estoica en su rostro, mientras miraba al hombre frente a él. La conducta nerviosa y el lenguaje corporal del hombre traicionaron su culpa. Su historial estuvo plagado de una larga lista de delitos, incluidos robos, malversaciones de fondos, agresión e incluso intento de asesinato. Estaba claro que este hombre, Howen, no era ajeno a la prisión. Según la información recopilada, Tite había pagado a Howen para provocar interrupciones diarias en el sitio de construcción, algunas pequeñas, otras grandes, pero la causa raíz seguía siendo difícil de alcanzarse. Cuando un error de diseño provocó que el trabajo no cumpliera con las especificaciones y provocara retrasos, este hombre también había sido el contratista del trabajo de decoración afectado. Por lo tanto, la afirmación de que el error se debió a un plan equivocado podría no ser cierta después de todo. Debes estar preguntándote por qué te pedí que vinieras aquí, comenzó Ellis. Hawyn asintió. Sus ojos recorrieron la habitación nervioso. No tengas tanto miedo. No voy a matarte. Dijo Ellis, aunque lo deseaba desesperadamente. Solo un par de preguntas simples. Si las respondes, aquí tienes doscientos mil. Ellis hizo una oferta mientras el otro hombre parpadeaba confundido. ¿Qué quieres saber? Algo de lo que ya eres muy consciente. Dijo Ellis haciendo girar un bolígrafo en la mano, se negó a mirar al otro para evitar golpearlo. Sobre el trabajo sucio que alguien te pidió que hicieras, no hice nada, negó Howen en voz alta. Si no estuviera seguro, no perdería el tiempo hablando contigo. Ambos somos adultos aquí. No nos andemos por las ramas ni perdamos el tiempo. Es fácil hablar conmigo. Si consigo lo que quiero, Obtendrás lo que quieres también. ¿Qué quieres saber? Sobre el accidente que involucró a mi asistente ayer. ¿Fue obra tuya? No hay pruebas. No me acuses sin pruebas. Es cierto. Puede que no tenga pruebas, pero si confiesas, los 200 mil que tienes delante son tuyos. No diré nada que pueda llevarme a la cárcel. No te preocupes. No es a ti a quien quiero poner tras las rejas. Solo di lo que debas y no digas lo que yo no quiero. Toma este cheque, cóbralo. Solo quiero saber quién te contrató para este trabajo, quién está detrás de todo. Si te lo digo, ¿me denunciarás a la policía? No, podrás gastar el dinero fuera de prisión, aseguró Ellis, con una sonrisa maliciosa apareciendo en la comisura de su boca, haciendo dudar al hombre codicioso. Hagen asintió levemente y luego le contó toda la historia a Ellis en detalle sin perder el ritmo. Te lo he contado todo. Prometiste no irás tras de mí. ¿No confías en mí? El hombre interrogado guardó silencio y rápidamente guardó el cheque en el bolsillo de su camisa. La lengua no tiene huesos. -¡Je! Hey. Ellis se rió sombríamente. -Eres un gato tan asustadizo. -Toma. Otros 500 mil, Ellis arrojó un pequeño trozo de papel, un cheque efectivo, al otro lado de la mesa hacia el hombre de mediana edad, con la piel curtida por el sol. El hombre no estaba seguro de su situación. Podría terminar en prisión o ser contratado por algo mucho peor que causar lesiones en una obra de construcción. ¿No lo quieres? preguntó Ellis, levantando una ceja al ver al hombre dudar. A pesar de que sus ojos brillaban con deseo y avaricia, es solo...